الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола хӀикамалъул дарсаздасан 152-абилеб дарсалде щун. Гьеб буго жакъа къоялъ къварагӀарал дарсаздасан нилъ рукӀине, нилъ ругеб заман нилъеца жиндир балансировкаялда лъулевлъун. Жакъа къоялъ бугеб кинабниги хьвагӀи, жакъа къоялъ бугеб кинабниги фитна абизе бегьула, ай гьелда тӀад жиб балеб бугин абун. Гьеб ккола хӀикам نور, нур бугила, مستودع في القلوب, Аллагьас гӀадамазул ракӀазулъ лъураб. مدده, ай гьелъул мададила, من النور الوارد من خزائن الغيوب, ай гьелъие бачӀулеб къуват рекӀелъ бугеб гьеб нуралъе, гьеб бугила Аллагьасул хазаиназдасан жиб бачӀулеб. Ай гьаб гӀаламалдасан гуреб, цоги гӀаламалдасан. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс гьеб хӀикам жинца рехсун хадуб шархӀ гьабулеб бу Шурнубияс, ягӀни жиндие букьарабила, أن النور, нур على قسمين, кӀиго къисмуялда бу. نور, цо нур буго, يكشف الله به عن آثاره, ай Аллагьасила гьеб нуралдалъун жинца загьир гьабулеб, عن آثاره, ай жиндир махлукъатаздасан, ай Аллагьасе букьидал жиндир махлукъатал загьир гьаризе, Аллагьас гьабунила гьел махлукъатал загьир гьариялъе сабаблъун, كنور الشمس, ай бакъул нуралда релълъун, гьединанго цӀвабзазул нуралда релълъун ва гьединанго муцӀрул нуралда релълъун. Нилъ рукӀине гьеб дуниялалъул рукъу бугеб бакъулги, муцӀрулги, цӀвабзазулги нуралдалъун нилъеда Аллагьас бижараб махлукъат нилъеда бихьиялдалъун, нилъ нилъер авалияб стадиялъулъ, авалияб начальный стадиялъулъ жеги рекӀелъе нур кӀанцӀизегӀан, гӀакълуялъул нухалдасан тӀуритӀел гьабулевлъун Аллагь БетӀергьан гьаб дуниялалъул Халикъ вукӀиналде, гӀакъидаялъул тӀухьдузда хъван батулелдасан ккола: البعرة يدل على البعير, ай чанахъанасда авлахъ къутӀун улаго, хӀайваналъул ракь бихьидал досда лъалила, дубасан вараниядул бихьидал варани ун букӀи, цоги хӀайваналъул бихьидал цоги хӀайван ун букӀи. Гьеб ккола цо нур. Гьеб ккола гьаб дуниялалда къукълъун чӀараб нур. Гьелъие ограничение буго гьеб нуралъ. ГӀемерисеб жакъасеб гӀалам гьелда жаниб къукълъун бу, гьел ккола цебе бугеб жо гурунани дальновидность гьечӀел чи, гьелъ проблема жакъа умматалда жаниб бугеб гьеб ккола жодор бихьи къукъа букӀи, бичӀчӀулев гури? Бихьи къукъа букӀи, кинабго жо гъозул дуниялалда тӀад гуруни букӀуларо. Дуниял, диниял ругониги, дунявиял ругониги, ай диниял ругониха жал авалалда ругел кидаго церехун ине жодор къасд гьечӀел. Диниял абиялдаса мурад гьеб буго. ونور, нур буго цоги, مستودع في القلوب, Аллагьас жиндие рукьарал лагъзадерил рекӀелъ жиб лъураб. وهو نور اليقين, гьеб буго якъиналъул нур, الذي أودعه الله في قلوب عباده, Аллагьас жиндир лагъзадерил ракӀазулъ лъураб, العارفين, жодода Аллагь лъалел. ومدده, ай гьелъул мадад, ай гьелъул къуват, жодоца бусулеб бакӀ, الذي يستمد ويتزايد منه ضياء, жодоца кунчӀиги цӀикӀкӀелги бусулеб, إنما هو من النور الوارد من خزائن الغيوب, гьеб буго Аллагьасул хазинабасан жиб бусулеб жо. Гьеб буго лагъасул рекӀелъе бачӀулеб жо, Аллагьасул рахъалдасан инсанас жиндир ракӀ Аллагьасдехун буссизабураб заманалъ, радакье жив вахъун, Аллагьас тӀад лъураб таклиф жинца тӀубитӀун, хӀаракат бахъун жинца жиб-жибалъе хӀакъ кьезе, как букӀа гьеб, кӀал букӀа гьеб, цугидаб букӀа. وهو نور الأوصاف الأزلية, гьеб бугила азалалда ругел авсафазул нур бугебго гьеб, كقوله, ай, дов гӀарабасул шагӀирас абулеб киниги, كقوله فيما تقدم, цинги, كقول ابن عطاء الله الإسكندريасул рагӀиялда релълъун, فيما تقدم, цебехун араб, أنار الظواهر, Аллагь загьир гьарунила, цинги гьаб дуниялалъул кавнуялъул загьир, بأنوار آثاره, ай жиндир махлукъаталъул анвараздалъун, ай бакъ-муцӀалъул нураздалъун Аллагьас загьир гьабунила. ХӀакъикъаталда, гъоб бакъ-муцӀалъеги нур кьурав чи Аллагь ккеларищ? وأنار السرائر, гьединанго сирру, инсанасул ракӀ ва рекӀеда жаниб бугеб, بأنوار أوصافه, ай жиндир цинги сифатазул нуралдалъун Аллагьас гьеб гвангъизабунил. Гьеб буго цебехун араб хӀикамалдасан 104-абилеб хӀикамалда нилъеца цебехун цӀалун араб Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс жиб рехсулеб буго. وأنار السرائر بأنوار أوصافه, ай батӀин Аллагьас гвангъизабунила, بأنوار أوصافه, ай بالعلوم العرفانية, Аллагь лъаялъул цинги гӀелмабаздалъун. Аллагьас кьунила гъосие Аллагь лъаялъул гӀелмаби. Гьелъ неца гӀемер рехсулеб жо буго, ТухӀфатул Муридалда Бажурияс рехсулеб жо, нижее цӀакъ интерес кьураб жоги буго гьеб. Жив Бажури хадув вахъарав гӀалимчи вугониги мутаахируназдасан, амма гьеб рагӀи буго гьесул меседалъ хъвазе жиб бегьулеб. Гьес абулеб буго, иманалъул щуго стадия бугила иманалъул. ТӀуцебесеб мукъаллид, лъимерха, гьанжего-гьанже гьабурав эбелалъул кварчӀин ккун улев, ай жакъа ругел гӀемерисел жагьилзаби, гӀелму цӀализе къасги гьечӀел, будун дибирасда хадуб как бай гурунани, какил рукну-шартӀги лъаларел, гьедагӀанги жагьилалха. Жодоца лъазабизе кколеб жуялъул нусица цуцинги лъазабулареб. Жодор гӀемерисе мурад букӀунеб, цингиха гьабулеб жуялъулъги диналдаса рухъги чорхол шагьват-лаззат гьечӀунани жал гӀахьаллъуларел. Гурищха? ГӀахьаллъулел жал, бежа белъулеб жо бугунани, кваналеб гьекъулеб жо бугунани, махӀкӀач бугунани, Инхус ГӀали-хӀажияс домах абураб рагӀи жакъада вукӀарани щиб гьабилебан, гьацӀул махӀ бугелъубе цӀунцӀра буссунеб гӀадин, махӀкӀачалде сентӀулел суфизабиги руг. Ва квеш бихьес ккун рагӀи гуро гъав вугев. Гьаб заман буго дида щибго абуге дун ханес луясигин кинавго чӀараб заман. ГӀалимзабазул хӀакъалъ жо абизе бегьуларо нилъеца цӀар абулеб гьечӀелъидал. ГӀалимзаби каки ккула, суфиязул рахъалъ жо абизе бегьуларо, суфиял каки ккула, салафиязул рахъалъ абизе жо бегьуларо, Къуръан-хӀадисалда данде вугев ккула. БичӀчӀулугури. Нилъеда лъазе ккола, салафияв вугунани, агьлан ва сагьлан салафиявха нижер умумул ругел, ал-Имаму Малик салафияв кколарви? Ал-Имаму ШафигӀи салафу салихӀуназдасан кколарви? Ал-Имаму ШафигӀи салафу салихӀуназдасан кколарви? Ал-Имаму АхӀмад лъидасан кколев? Гурищ вугев? Амма нилъ рукӀизе бегьуларо цохӀо цӀаралги гӀун, цӀаразда нахъасан нилъеца «Война и мир» объявить гьабулесан, гьеб жо дин кколаро. ХӀакъ гьабе жо, гурищха, букӀинабе жоха. Гьеб мехалъ лъидаго щибго жо квеш бихьизе кколаро. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев буго: «ГӀуламау дунья, гӀуламаул ахира». Гьанже ал-Имаму Гъазали квешав ккели? Ал-Имаму Гъазалияс хасаб раздел буго «Гъуруру суфия», суфияв кин гуккулев абун шайтӀаца хъвалев вугев. Ал-Имаму Гъазали тасаввуф какулев чи кколеви? Кколарелъидалха. Жакъа бугеб унти гьеб бугоха, ще, цӀугьурасда жив цӀугьур вугин абун гурони квеш бихьуларо. Цо мажлисалда Дагъистаналъул цевехъанас абулеб буго, цуяс рекетал какулеб махалъ, рекетал какулеб ма кӀиго рекет вукӀун вугила рузман къоялъ, цуясда абулеб букӀун бугила: «Посмотри, он на меня смотрит», илан, гъодихъищин балагьун вугевилан мух. Квеш бихьиз кколар. Квеш бихьи ккола дов чи дов мазгьабалда вукӀи. Дун диналда жанив цӀур гьечӀони, дида цӀур амунде квеш бихьиз кколи? Кидавцин кколар. Квеш бихьуге. Квеш бихьиз бел дица ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммадин абулеб бугунани, гьеб махайищ батӀаяб буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Ибну ГӀатӀаилал Искандарияс рехсулеб ккола, нур бугила Аллагьасул рахъалдасан бачӀулеб цо махлукъаталде рещтӀулеб бакъ муцӀалде жиб гьабулеб сабаблъун щиб гьабизе? Дуниял гвангъиялъех. Аллагьу нуру самавати вал ард, Аллагь, цинги-ха, зуба-ракьазул нур абиялъул магӀна гьеб кколаха. Ай, Аллагьас ракьалда гьабураб нур букӀиялъ гурищха? Гъосул нуралъ цинги нилъеда бихьулеб букӀиялъ. Гьединго цоги нурал ккола, цоги нурал ккола. Аллагьасул рахъалдасан, Аллагьасул хазаиназдасан жиндир лагъасул рекӀелъе рещтӀулел, амма гъол рещтӀизе кканани щиб къварагӀулеб? Ибну ГӀатӀаилал Искандариясул хӀикамалда буго, Аллагь барахщарав гьечӀила. Аллагь вугила гъаюр, ревность бугев вугила Аллагь. Жинца жиндир лагъасул рекӀелъе нур биччалаго, гъоб рекӀелъ Аллагь гуреб жо батидал, гъол анварал нахъ руссун улила. Гурищха? Нахъ руссун улила. Мун цо чиясул рукъуве улев, дуда дува ватулев вуго гъуркь, цоги чи дуе данде кколарев, мун дуве жаниве ули? Уларо. Аллагьасеги бокьуларо щиб гьабизе, жиндир лагъасул рекӀелъ жив гуреб цогидаб жо батизе, кагӀан къадаралъ нилъеца ракӀ бацӀцӀад гьабунагӀан, миллиардер рукӀизе те мун, амма дуда лъай лахӀзаталъ Израил малайки вачӀун духъа гъоб бусулеблъи. Бищун къуват бугев вукӀизе те мун, дуда лъай лахӀзаталъ тромбги ккун мун хвезе бегьулевлъи. Цоги дуе Аллагьас хъулухъ кьезе биччай. Дуда лъай бокьараб къуялъ цо дуца зулму гьабурав чияс цере хъатал кквеялдалъун дур гӀарш биххизе бегьулеблъи, гьеб кинабниги жо бичӀчӀарав чи, гурищха, гьеб кинабниги жоха бичӀчӀарав чи, бокьараб бугунаниги шаргӀалъ гъосда щибго жо абуларо, амма гуккизе чӀезе бегьуларо дуниялалъ, бецавизе чӀезе бегьуларо жиндир улеб гӀумруялъ. Жакъа дида цуяс абуниги, мун гӀулухъанлъун вуго, ГӀали-хӀажияв, мун 50 вуго, мун 40 вуго гӀадин вуго. Гурищха, гьанжеги цоги чӀужу ячиз бел дуцайин гъоз абиялъе гӀоло дида дунго лъазе ккеларищ? Ккеларищ вас, киве дун щун вугев? Куда лезешь абиларищ дида гӀадамаз? Куда, сынок, лезешь илан гури вугев? Абилариле? Абулелъидалха, гьеб лъангутӀи ккула къасават, гьеб лъангутӀи ккула ракӀбецлъи, гьеб лъангутӀи ккула чи ахӀмакъав вукӀи, жакъа къуялъ гьезул цӀураб буго дуниял. БичӀчӀулев гури? Жакъа къуялъ гьезул цӀураб буго дуниял. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ жакъа бугеб балагь щиб бугеб? Жакъа бугеб балагь буго гӀалимзаби рукӀа, муридзаби рукӀа, букьарал цогидал теченияби рукӀа. Жал цохӀо загьиралда къокълъун чи хӀакъикъаталде раккичӀого. ХӀакъикъаталде раккичӀого. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола 46-абилеб аяталда жаниб: «فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور». Берал гурила беццал ругел, ракӀ бугила беццабилан. Гьелъ нилъеца бицулаго тана Бажурия сурай тӀуцавесев мукъаллид. КӀиабилев гӀакълиял далилалги рачун, кеп гӀуркьала дагӀба-къецалда вугев цӀаларав чи. Гурищха? Цингиха, гьав мугӀтазилавгун дагӀбадана, дов гьав ашгӀариявгун дагӀбадана, гьав салафиявгун дагӀбадана, гьав цуяв рагӀале щвечӀев суфияв киналгогун дагӀбадана. Гурищха? Гьеб кӀиябго стадиялда бугеб халкъалъул буго жакъа бугеб проблема. Суфияв вукӀиз тегъав, салафияв вукӀиз тегъав, букьар вукӀиз тегъав ще, тӀуцавесев мукъаллид, кӀиабилев гӀакълиял далилаздалъун Аллагь лъай тӀалаб гьабизе лъугьарав чи. Лъабабилеб щибха бугеб? Лъабабилеб муракъаба, мушагьада, фана. Гьа, суфияс абула, гьеб жуха тӀарикъаталъ малъулеб. Малъи цо жо бу, дуца лъазабунгутӀи цогийищ буго. Хъвай тӀухьдузда цогийищ буго, устарас дуда малъи цогийищ буго, дуца гьабунгутӀи цогийищ буго. Гьебщинаб жо лъалев чи дуе суал кьунани, мургьали какде щеха вачӀуларев? Гьаб шагьаралда жанив суфияв абулевщинав чи каказде вахъани чан рияд гӀезе бугеб? Щеха рачӀуларев? Гьа, гьебха суфиязул манхӀаж. Салафиясда абунани, ва гьебха нижер нух. Гурищха, китаб, сунна. Лъида нахъа вилълъинав? Асдайищ чӀвалеб гӀайиб, ав цуясдайищ чӀвалеб? ЧӀвазе рес бугебила? ГьечӀеблъидалха. Проблема ккола кӀиялго оболочкаялда чӀех. Оболочкаялда чӀех, жанире инчӀого суд. Дица гьаб ще бицулеб? Неца гьаб бицула, ункъоабилел сонабаз рукӀарал муридзаби рихьиялъ кьварунха. Кьварунх, амма гьал молодоязда гьеб бицизе лъаларо, ще азда цересел серияби рихьун гьечӀелъидал. Азда гъо бихьичӀо азда. Азда гъо лъазеги лъаларо. Гьелъ жакъа бугеб молодёжалъул щиб бугеб? Салафиял рукӀа. Суфиял рукӀица киналго гӀам гьаруларо, ат-таъмиму минал гӀама абула. ЛъикӀалги камилищ, амма дагьалх. Размах орлиный, полёт куриный. Гьелъ нилъ гӀаламу арвахӀалдаги щвечӀо размах. Гурищха, орлиный бугониги, полёт куриный букӀиналъ, кагӀан жигьад жигьадин ахӀданиги, цо-цо ахӀдезе хӀинкъарав гъуркьангиха, Палестиналдаги вуржун щваро гьечӀо угуи? Амма размах кутакаб буго. Полёт бугеби? ГьечӀох. Гьеб жакъа нилъее лъазе къварагӀараб жо, вацал, битӀун бичӀчӀизе къварагӀараб. БитӀун бичӀчӀизе къварагӀараб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас инсанасда жанир гӀемерал хазаинал лъун руго. Инсанасда кӀулеб гьечӀо жиндир бечелъиялдасан пайда босизе. Аллагь жиндие кьураб. Гъосие бокьун буго дунявияб рахъа жо бечедав вукӀине. Гьел кинавниги чиясул берал рукӀула речӀчӀун хирия машинаде, хирия мина-ватаналде, хъулухъалде. Гъосие дунявияб рахъалъ бечедав вукӀизе къварагӀун, амма Аллагьас жив хазаиназул цӀурав гьавун вукӀигун цадахъ анваразул, гъосие гъоба рахъ бокьун гьечӀо, бокьун букӀаран гъос гъо тӀалаб гьабилан. Гурищха? Бокьун гъос гъо тӀалаб гьабулеб гьечӀо гъосухъ. Неца тӀуцевесеб къоялъ нахъал гьаб Хавсарат батаниде бичӀчӀуларищ гьар? МагӀданул гӀулама инги абулин Аллагь, кинавго чияс керенги бухулин аниб, ункъо-щуго нуха батӀияхъа как ахӀиги букӀулин аниб, рогьалил какде я салафиял рачӀуларин, я суфиял рачӀуларин. Дие азул дагӀба щейин къварагӀун бугеб? Дие щей къварагӀун бугеб гьеб жух? Дир на чорт гьеб къварагӀун бугеб. Аварагас абун буго, рогьалил какде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, вахъунгутӀи, бугулил какде вачӀунгутӀиги мунафикълъиялъул гӀаламат гьасан бугин. Гурищха? Мунафикълъиялъул гӀаламат, жакъа нилъ мунафикълъиялъул бицулев вукӀул. Мунафикълъиялъулха. Гьел мунафикъзаби чӀвалел рукӀараани, гьанив чӀагояв чи хутӀуларо. БитӀун щведа? ЧӀагояв чи хутӀуларо. Мунафикълъиялъул гӀаламатал руго гьел, кинаниги гӀаламатал дилъги руго, киназулъги руго. Гьелъ жив-живасда цогидав вихьичӀого жив-жив вихьулеванани, жив-живас жинда-жинда хӀалтӀиги гьавулеванани, гьеб мехалъ кинабго нухда кколан. Нилъер мисал щив? Нилъер мисал буго, русабалъ рукӀула цо гӀадамал гудекӀаниги гӀодукӀун обсуждениеби гьарулел русдал. Обсуждениеби гьаричӀого, хуралъе агьлу вугес хурухъанлъи гьабе, вехьлъиялъ агьлу вугес вехьлъи гьабе, къадахъанас къед гьабе, цӀулал вуссара цӀулал рус гьабе, кӀал данде баче. Иш лъугьине букӀичӀи? Я. КӀал данде бачиз кколах. Гьаб кӀал данде бачунгутӀиялъ хун буго кинаб жо. Патал ХӀажияв абун вукӀана гӀалимчи ЧӀикӀаса. ЧӀикӀаса гӀалимчи. Гъос ахиралда бусарав СагӀид-афандиясухъа тӀарикъат, къуддиса сирругьу. Гъос гӀелму цӀаларав кӀиявго гӀалимчи Якъуб-хӀажияс тӀарикъат бусичӀеб буго. Патал ХӀажияс тӀарикъат бусараб буго. Патал ХӀажияс ИхӀя цӀаличӀеб буго кӀудисе, къуйсури СагӀид-афандияс гьеб цӀалулеб тӀехь гурин абун. Якъуб-хӀажияс цӀалараб буго. СагӀид-афандияс абулан, къуддиса сирругьу, нижер дарс цӀалулаго, гьадин гьакаби рухуланила гъос, гьабги цӀаличӀо хун вукӀаран гӀадада хун вукӀун вугин абун. Гьабги цӀаличӀо гӀадада хун вукӀун вугин абун. Патал ХӀажияс ахирала тӀарикъат бусулеб щибил абураб. ХвезегӀан цеве, жиницани, хадир вас, духъа гьеб цебего бусизе кколебан, гьал муридзабазул кӀалал гурел анани. Жакъа ругел кӀалал досда рихьун букӀаран, щивилан дос абилан букӀараб. Кинал муридзаби рукӀулел гьаниса цо къукъа, добаса цо къукъа, цоцаде рикӀкӀулареб, чӀегӀераб, хъахӀаб жо букӀулар, гӀурмуялъ дир гӀурмузда рагӀичӀеб. Кинаб Аллагь лъай букӀулеб гьеб бакӀалда, гьеб бардакалда жан букӀулебила? Кинаб букӀулеб? Кинасго дагӀбаги балеб, цинги Аллагь вукьиялде, авараг вукьиялде, лъикӀал чи рукьиялде. Гьебго жоха салафияздаги суфияздаги гьоркьоб букӀараб цо къуялъ. Цо къуялъха. Гьеб кинабго ккола, вацал, жакъасеб къуялъ нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жо. ТӀад хӀалтӀизе кколеб жо. ГьечӀунани, нилъ хутӀула я тӀарикъат гуруго, я дин гуруго. Турциялда бугеб жо нилъер лъугьинеги лъугьула, гӀусманиназул давла биххана. Дозул давлаялда биххулеб къуялъ щив вукӀарав? Жакъа ругел устарзабаса миллион нухалъ даража тӀадегӀанал чи рукӀана дурахъ. Жакъа ругел устарзаби дозул рагӀатлъунги чи рукӀуларилха. Щивав кколев? АхӀмад Зияуддин Кумашханави. Гьединго ГӀумар Зияуддин, АхӀмад Зияуддин Кумашханавиясул муридзабазе ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс таважжугь гьабулароанила, досул адаб тараб жо ккезе гурин абун. Дов хун хадубгун гьабизеги гьабичӀила. Гури, дов хун хадубгун гьабизеги гьабичӀилан хъвадулев вуго тӀухьдузда жанив. Дагъистаналда дос таважжугь гьабурал чи рукӀиялъ. Гьел гӀусманизул давлаги биххун, сунцеракъадие цо туркас бицараб киниги, 20 процент гурони как балел чи гьечӀила Турциялда жани, гӀемерисеб молодёжьги атеизмияле ине вугилан мун, гьаб куцалъ гъваби гӀадина нилъ ругунани, нилъ кире ине ругелха. Нилъеца цинги бежа, белъула, мавлид муцӀалъ ахӀула, тула, ракӀа рахараб ялъ нилъер Дагъистан эххе тулар. Доб лъугӀиялдалъун концерт лъугӀулеб гӀадинан лъугӀулеб асаразги. Доб асар загьирлъизе ккола мавлид муцӀаласа хадуб мили-миллион чи вакӀарулев вукӀараб рогьалил каказда. Довго анлъу чиги вачӀун, тӀубараб муцӀалъ ахӀдеяй щиб кьезе бугеб? Кьезе бугебищ холха? Гьеб абураб буго, Хьаргаби мавлид гьабураб маха Дара Мурадаса МахӀалица, Хьаргабиса чи вачӀараб маха дуе, цинги досдаги бицараб маха сун Хьаргаби букӀанин мавлид. ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад вачӀун, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби рачӀун, гъос амуго гьеб сурдуялъ нуеца гӀибадат кинин хабура. Кинин хабил гьеб куцалъин абун. Гъос амуго нужее элъул баракат щун гьечӀинха. Амма диего цо муридас бицана жив, дов маха дин вукъараб махалъ мажлисал вукӀул вукӀар гӀисинал ругониги, амма баракат кӀудиял жакъалдаса, жакъа къукъа кӀудияб бу, выступающий гӀемерал руго, асар йохъ. Кинив васарха вукӀине вав лъугӀидал, кӀиго чи вуни какда вукӀулареб бакӀалах. МахӀалица абун буго дов чиясда хьаргаби додин мажлис букӀани бицарама, гьеб сордоялъ нуца гӀибадат кинихъа, кинихъа, догу куцалъинаб нужеялъул пайда щун гьечӀин. Амма домаха мажлисалда доб заманиялъ кӀиго камилав муридасда гьуркьуве ккарав цоги муридас бицана даражаялъ гӀодовегӀан вугев, дов кӀиясда гьуркьув жив кканила вегизе, сордуйнагӀан жинда кьизе кӀвечӀила ракӀ хӀалтӀухъ. Жив сордуйнагӀ. Гьеб жакъа нилъе къварагӀараб жух. Нилъ хӀакъикъиял суфиял ругунанихъ. Нилъ хӀакъикъиял суфиял ругунан. Амма ахӀи-хӀурги, цоцал дагӀбади, къецги, гьелъ нилъее гьаб кьулархъ. Дун бищун хӀинкъулев жо буго, ГӀумар Зияуддинги, АхӀмад Зияуддин Кумаш-Ханавиги, жанив вукӀар ГӀусман Юнат биххараб киниги, метрисейсала нилъги додин риххизеги риххун, БадигӀуззаманица абураб жо нилъее ккезе гурин, ГӀусман Юнал къинал вугин, атеизмаялъе Европаялдасан бакъ баккизе бугин абун, Дагъистан атеизмаялъги къинлъун, гӀурус ракьалас гӀебеде дозиего къимат букӀинин диналъулин абухъ. Дун вуго гьелда хӀинкъулев жо. Амма нилъ цӀунарал руго, нилъ цӀакъал чи руго, нилъ адинал, нилъ додинал, Махачкалда централе жанив ва букьарав имам михӀбарала жанив кӀусун чӀечӀого, яги гъура руги прокуратураялде, гъура ругищине делабазухъ балагьизе, унго гьаб чуриги чурпаги иш Дагъистаналда бугебилан ккараб хӀал буго. ЧӀеншуда, васас эмен чӀван, исуца вас чӀван, гьаб чӀван, доб чӀван, ас гӀарац бахъун, досда бахъун. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, нилъ дагӀбадизе, къацандизе нилъе заманищ бугеб? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха, давгӀаги разумный гӀакълу бугев чиясех. Амма 400, 500 бакӀалеб бахула комментария дагӀбадиялъул. Гьеб бакӀалда гьоркьоб нур щиб букӀулеб? Я, кинаб тӀарикъат букӀулеб гьеб бакӀалда жан? О каком тӀарикъате может быть речь? Киналго устарзабаз хъвадулев: «Ла тужадилу, ла тужадилу, ла тужадилу», нуж гьабуге, нуж хахьандуге, нуж къацандуге. ХӀасан устарас мункирасухъе хъвараб жугицин жинца битӀичӀин абидал Сайфулла къадияс хъвадулеб бу, питнаялдаса хӀинкъун абун гъос хъвайтал битӀичӀин, ахӀсанта битӀун гьабунила дуца. АхӀсанта. Мунила гъозда хьамунани, гъол дураздаги хьамулел. Къуръаналъул аятги цӀал нуж хъанчил агьлуялде хьамугейила, нуж дол хъанчазде хьамунани, дол Аллагьасдеги аварагасдеги хьамулин абу. Бугури, щай абулареб, жив-живасда жаниб гьечӀин абуниги напс буго кьараяб. Дов кьаралъи лъала дов хъулухъала щвеги щунгутӀиялъги бицула дов кьаралъиги кьаралъунгутӀиги. Дов хъулухъалда вугониги гьечӀониги цо куцалъ вукӀула напс гьечӀев чи. Абу Гьурайрат гьадинан жив валилъун тараб заманалъ мугъзада гьирги баччун ине вукӀаро. Гурищха, нужерго амирасе нух кьелеги абун. Яги Салману Фариси гӀадинан Мадайналда вукӀарав жив валилъун, Мадайналда машкиталда цӀа ккедал къватӀиве кӀанцӀарав жив. Жиндирго тӀад ретӀулеб чухъаги бусун, щибго жо досул бетӀергьанаб букӀичӀого Аллагьас гьадин хвасар гьарулел тӀадал чийин абухъ. Нилъ кире кӀанцӀилел? Мухъ бизнесалъулги туни? Кире нилъ кӀанцӀилех? КӀанцӀи бакӀ гьечӀеблъидалха. КӀанцӀи бакӀ гьечӀелъ. Гьел гьал анварал салафияздаги ккезе бегьуларо Къуръан-хӀадисин абун, Къуръан-хӀадисго лъаларел чагӀазда, суфияздаги ккезе бегьуларо, цохӀо ччун вахъизе устарасухъе вачӀунел гӀажан цо нух абун, жиндида аде бакъ гӀадин гъол чвахулелин абухъ. Чвахулелин абухъ. Дов устарасул таважжугьалъ асар гьабула тӀухьдуза хъвараб жал гуккизеги бегьуларо, ще лахӀчӀараб махги бусун гъове араб махалъ, лъагӀалица гъуваде чвахдезеги чвахдун, устарасда цебе ккунилиган гъураб нурал кӀанцӀизе рес бугеби? Я. Гъо муридасулги истигӀдад абулеб жо букӀизе ккола, къачӀай жиндаго ват хӀалтӀи гьаби. Тухтерас дару кьулеб бу, ас гӀаксала хвезабулеб бу. Тухтерас дару кьулеб бу, ас гӀаксала хвезабулеб бу. Гъоб даруя щиб пайда кьезе бугеб, бугебиле? Я. Жакъа бугеб проблема гьеб бу умматалъулха. Умматалъул бугеб проблема гьеб буго. Гьеб бу нилъеда гьаб бакӀалдасан нилъеда лъазе кколеб. Нецеб щед бицулеб буго. ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ гъуруралъ рукӀиялъ. Нилъ дагьдаккун, дагьдаккун релълъулел руго сунцеракъа нилъеца какулел рукӀарал мекъиял группировкабаздаха. Балеб как букӀа, гьабулеб гӀибадат букӀа, цугидаб букӀа, букьараб букӀа, нилъедаги гъоздаги гьоркьоб цо гӀемер батӀалъи ккезехъина бечӀо. Цебе дун гьитӀина маха ЧӀарбада, мутагӀиллъун вугема тӀехьлъи адабтиялдасан букӀана, бакӀго гьечӀеб бакӀалда жаниб къваридаб рукъуб жаниб къандалъуги бакьулъ гьадинабун къандалъа жанлъулан, гьев АхӀмад-хӀажиясда лъалебха, гьав дацичка абулевха. ЧӀарбаде бан тӀехь абулан цугидазул букӀулин абунха. Жакъа щиб бугеб? ЧӀарбаде ран рукӀила аварагас мавлид хъварал тӀухьду, гӀудуран. Дудах. Дагьдаккун, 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 доздаго релълъизехъинеро, как раз гьанже къацанди букӀана дозда релълъичӀеб жо, эбги нилъехъе щван. Сайфулла къаде щиб хъвадулев вугев? Дица гьаб урунго цӀалулев вуго цо авал. Гьаб заман буго кинасдаго жив верный муридин ккараб замах. Верный мурид вукӀуларо жакъасеб къоялъ. Вилълъа жакъа устарасухъе арав чи дибирлъиялдасаги вахъизе вугин. Чи динияздасан байбихьулеб бу. Мадрасаялъул директорлъиялдасаги вахъизе вугин. Отдел хӀежаласаги, хӀежалъул отделасаги вахъизе вугин. Динияздаги абунани, тӀадуго хӀакимас светский. Гьединанго абунани, дунявияв бугавуласдаги, цугидаздаги нужеда чан чи вачӀунилан ккезе вуго устарасул муцӀикӀалде. Я. Чанго суналъ нижеца гӀелму малъарав мутагӀил дибирлъиялдаса вахъиялда хӀинкъун, нижеда аскӀове квер бачизе кӀвечӀо. ВачӀизе кӀвечӀо дун магӀарухъ вугеб мах. Нугъосдаги гӀайиб щиб хӀинкъиялда 19 суналъул гъо цо русул дибирлъунха, гъодигӀан хирияб гъо гъосеги букӀилищ эбелалъул рахӀан. 19 суналъ ярагьулев чи 100 батӀиял чинги чиги рукӀун хисизе, хат гӀадинаса русул дибирлъун чӀулуйищ, вац? Нилъеца чияда абулах. Чи нилъго рукӀиз ккеларищ? Я. Гъосдаги гӀайиб щиб хӀинкъиларищха? Гурищха? ХӀинкъиларищха? ХӀинкъиялда гӀайибги буги? Я. ГьечӀеблъидалха. ГьечӀеблъидалха. Гьел цо къартӀ букӀиз ккола. Нилъеда каждыясда ккола жив верный муридин абун. Жакъа къола Сайфулла къадиясул рукӀарал муридзабаса лъикӀав мурид ватизе кӀули нужеда? Дуда кӀули, АхӀмад-хӀажи? КӀоларо. Дидаги кӀоларо. Яниш дудах. Дида дома харихьарал муридзабаз данде ккун жакъа ругел муридзаби руго, до эбелалъул кереналдаги резинав соскадаги гьуркьуб бугегӀансе батӀалъ. ГьечӀехӀел муридзаби лъалайха. Нагагьлъун бичӀчӀуларо чи дихъе вачӀизе бегьула. Гурищха, рикӀкӀад гьечӀо дун, цинги ха киназдаго лъалеб бакӀалог. ФагӀлам, дуда лъай, айюгьал амин. Сайфулла къадияс хъодулев ХӀасан устарасухъе къуддиса сирругьу, дуда лъайле бужарав, айюгьал амин, анна наса ягъдуна илайя мин куллил атӀраф. Жиндихъе кисанго гӀадамал рачӀулел. Занина би хайран, жиндасан цо лъикӀлъиялде хьуллъун. Ва ятлубуна минни ислакан фи манагьижи саликин. Жодоцаги тӀалаб гьабулел жиндасан саликуназул муридзабазул нухалъулъе лъугьинаризе, Сайфулла къадияс хъвалеб жо ХӀасан устарасухъе. Фаламма назартум ла аджиду ман ятлуба илла гӀадатан. Жив гъозухъ балагьула жинда гъоб тӀарикъат бусизен рачӀарал гъол гӀадаталда рачӀарал гунин ратуларил. Мунагьал чура нижер эменги, Нурдин АхӀмадин анкӀудияв муридги, мунагьал чураги жиндир, Махачкала хъатму 30 суналъ гьабурав, мунагьал чури ХӀасибат Камалудин гъуба, ХӀамзат устарасухъе индал, гьанже эмен, ниж гьадин рачӀунавун гӀайиб гьабуген абидал гъос аму, нуж гӀадин дир лъимал Аллагь тӀалаб гьабун рачӀулел чи ругони ургъел букӀуларо, амма лъабго къуги букӀула цогӀаги чи вачӀичӀевилан дов заманиялъ. Гьанже гьадай чӀужуйилан буго дос дуе нахъа рукъу йигеха, тӀарикъаталъул ишалъ ячӀарай чӀужу гурин дайги русладиялъул проблема бицизе ячӀарай гӀадан йигин, яги дару къварагӀун, яги дугӀа къварагӀун, яги васасе хъулухъ щун досие дугӀа абизе, гӀемерал батӀа-батӀиялъ, яги цо мурид вукӀун, цинги юкьариясалъ эмен дояс кьуларуго вукӀун чарашибасе тӀарикъат бусичӀого, яги цо бакӀалда депутатлъун кандидатуралъулаго муридзаби рукӀун голосал щвезе кканиги ине ккеларищ гъуве? Цо росу директор школалъун вуго чи мадрасалда къетӀара маха вахъулев вукӀун, цогидас малъун щурун гъуркьан хехго тӀарикъат бусен мун вахъуларин абун. ГӀеме-гӀемерал ругоха, жакъа къуялъ. ГӀеме-гӀемерал. Гьелъ Сайфулла Къадияс хъвадулев вуго: «فلما نظرتهم لا أجد من يطلبها إلا عادة، بل يتمنون بذلك سعة». Гьелъие гъозие гъолдаса мукьул гӀатӀилъ, дуниялалъул рес, дуниял данде битлъи. «فأرجع بأقوال لائقة لأحوال», жинцаго нахъруссизарули жиндир хӀалалда рекъарал рагӀабаздалъун берцингух. «وأبين لهم قلة ما بيدي», жинца гъозиги баян гьабули жиндир хъатикь дагьаб жо букӀиялдалъун. Ай, гъол нахъ чӀвазе. «وأنصحهم بما يليق بحالهم», жинца гъозе насихӀатги гьабули, гъозе рекъараб жоха щиб гъоз гьабилеб абун. «فيرجعون غضبان أسفا», гъол нахъ руссула ццин бахъун. Гурищха? Ццин бахъун нахъ руссула гъол. Пашманлъун, ццин бахъун. «ويقعون في في إعراض», жиндасан гаргазе гаргадула гъол, квешабщинаб жо, лъикӀаб жо бицун гуроха. «حيث لم ينالوا مني أمنيتهم», жодор мурад жодое щвечӀеб заманалъ. «فإذا رأيتهم ثانيا», кӀиабизе жинда гъо рихьидал, «يولون عني», жиндехун мугъги кьун улила гъолха. Мугъги кьунха. Нижеего СагӀид Афандияс аб бицараб киниги, цеве цо чанго сунат Дагъистаналъе муфтилъун хӀалтӀарав чи, жиб-жиб анкьица жиндихъе вачӀулев вукӀарав, минаялда жив вихьараб маха жиндехун мугъги кьун чӀанил. Я жиб-жиб анкьица кваназ дихъе вачӀулев махалъ, нужер цуяв дихъе квер бачизе вачӀизеги бегьила гур, вац. Хъулухъалас аниги бегьилари. Кидаго чи хъулухъала вукӀуларелъидал. Хъулухъ гьабичӀогуни дунги хун гьечӀо гьеб хӀаласан. Я, дунги хун гьечӀо. Хадуб хъвадулев: «فإذا رأيتهم ثانيا يولون عني», кӀиабизе вихьидал мугъ бан улила гъол, «وينظرون شزرا», бералги речӀчӀизабун ула гъо жинде. «وينسبونني إلى أمور وفق رأيهم», жодоца живги гӀунтӀизавула жодо пикру кканщинаб жоялдех. Гурищха? Адинав, дадинав, гъодинав абун. «هداهم الله تعالى إلى مناهج الصالحين», Аллагьасе тӀуритӀаги битӀараб нухалде. Гьабун нилъее къварараб жо. «وما رأيت والله», гьедулев, «валлагьи» абунха, жинда бихьичӀил إلى الآن жакъалъизегӀан ولو نصف مريد, ващдав мурид вихьичӀила жинда. «Валлагьи» абун гьедизе ккан гьеб кӀудияб рагӀи бу. ГьечӀебила? Жакъа бугеб проблема муридзабазул чӀухӀи буго. ЧӀухӀиха. ХӀатта салафиязулго букӀараб пикру азулги буго. ГӀемерисезухъ жал гурони алжаналъе уларилин. Дозулги гьебго пикру буго, жал гурони алжаналъе уларилин. Аллагьасул рахӀму гӀатӀида буго. Анкьу суфиясе гурелъ алжан бан букӀулеб. БукӀулебила? БукӀуларелъидалха. ХӀадисазда жаниб буго гьеда гурхӀарай гӀадан мунагьал чуну алжаналде. ХӀадисазда жаниб буго лъикӀ гӀамал гьабулей йикӀарай гӀадан катида зулму гьабун жужахӀалде. Эбел-инсул хӀурмат гьабун чанги руго арал. Гурищха? Чанги руго арал. Гьеб мозговой болезнь надо лечить. Гурищха буг? Как лечить? ГӀелмуги тӀалаб гьабун, тӀарикъатги букӀизе кколеб куцалъ гьабун. Гурищха? БукӀизе кколеб куцалъ гьабун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. «وما رأيت والله إلى الآن ولو نصف مريد، بل ولا ربع مريد». Жеги хадуб нахъвуссунавулев муридлъиялъул ункъилъа цо бутӀа бугевцин вихьичӀила. Валлагьи, кӀудияб рагӀи буго. Гьелъ дица дунго муридлъун рикӀкӀулар, дун вуго муридзабазда релълъенлъи гьабулев чих. Ще рикӀкӀуларев? РикӀкӀунгутӀи тӀоцебесеб нижеда цо-цо чӀехӀиял муридзаби рихьи. ГьитӀинав вугониги. КӀиабилебги тӀухьдул цӀалараб махалъ, ал-Имаму ШагӀраниясул «Ал-Муриди Садикъ ва гъайру Садикъ», «Ал-Кавкабу Шайкъи», цоги-цо тӀухьдулги, дова садикъияв муридасул рукӀине кколел шурутӀазулъ нусилъа цо гӀаги дида гъов бихьунгутӀи. Цинги цо къуялъ дида дун цӀакъав чин, дов гӀодов гӀанавилан ккезе кколи? Я. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвадулеб буго, капурчигицин жиндаса гӀодовегӀан вихьизе бегьунгутӀи бугила, ще, букьараб къоялъ дов исламги босун Аллагьас валилъун вахъизавузе бегьула, МагӀруфул Курхи гӀадинан, насранияв жив вукӀарав, Салманул Фариси гӀадинан, мажусияв жив вукӀарав, Абу Язид БастӀами гӀадинан, мажусияв жив вукӀарав, гурищха? Букьараб къоялъ. Чанги битӀараб нухалда вугев къосинеги бегьула ахир, хӀусну хатиматищ, суу хатиматищ, лъалев чи вугеви? Я. ГьечӀо, гьечӀо, ма хӀинкъаха кинавго. Жив-жив чи хӀинкъун вугони, чияде регӀун вукӀулев вуго. Цо ралъад багъарулеб буго. Ралъад багъарулеб заманаялъ жив-жив чи хӀинкъун, цояв цоясда регӀун вукӀулев. РегӀун вукӀула кинав чи? Анаша бухӀарав чих. Доб анашаги чанго батӀияб, цо бу шагьватазул анаша, цо бу чӀахӀил анаша, цо бу хъулухъалъул анаша, цо бу гӀарцул анаша. Дица гъов щиб бицулеб? Нижерал цо гамида хӀалтӀулаго ралъад багъарараб махалъ, хӀинкъун жив-жив вукӀун шагьадат битӀулев, анаша бухӀарав хьвадулан гьадинан, ле, вас, нужер хӀинкъи щибин абуланила гъос. КӀикӀвин вукъун турун хваниги щиб, ччугӀбуз кванан анив хваниги щибин хав. Гурищ, анаша бухӀун нилъецах. Гьанже муридзабазги бухӀун гъов шагьваталъул анашах. Гуриани, жив-жив чи жинди-жинди вуссун вукӀарани, хӀусну хатимати жинди, суу хатимати жин гъолар хӀалтӀулевги вукӀарани, радакьа вахъун гӀодилевги вукӀарани, къад-къуя жиндир хъизан-агьлуялъе магӀишатги гьабулеб букӀарани, устарасул вирдалги гьарулев вукӀарани, бухдаде бухги бахъизавун, баябахъги балагьун, рекӀел зикраби гьарун гуроха, цоцаде регӀизе рукӀани? Я, цоцаде регӀулароанха. РегӀулароанха. Аб дица дие лъала гӀемерисез данде кколарелъи жалго муридзабаз, дица халги гьабуларо ккей ккунгутӀих. Дун гьелда ад ругьунавги гьечӀо, гӀаравги гьечӀо. Гурищха? Дун гӀаравги гьечӀо гьелдатха. Гьелдат гӀаравги гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. والفقير صاحب القبض, жив вугила факъир, къабзалъул бетӀергьан, хӀал тӀаде бачӀарав, لا يقدر أن يداريهم بما أرادوا, жодуе букьараб жоялъ гьездехун жо рекъезабун жинда бажарулан. Хасго Аллагьасул диналъе данде кколареб жо кин рекъезабилеб? Гурищха? Рекъезабулеб букӀарани, ХӀамзат имам инароан Хунзахъ машгитале жаниве доб къуялъ чӀвазе рекъезеги гьабун вукӀинан дун чӀвазе вугилан. ВукӀичӀи? Я. Жиндайила гьеб рекъезаби лъала. Рекъезабулеб бакӀги букӀула, рекъезабулареб бакӀги букӀуларо. Кругаласа цо жо бахъараб мах рекъезаби букӀули? Я. Ух, Аллагьасул диналда хъатӀараб мах рекъезабе, асул хур ахала хъатӀараб мах туманкӀи бусун дов чи чӀвазе. ЦӀакъаб рекъезаби буго гьечӀи? Я. Рекъезаби. Уха. Гьаб дур магӀишаталда хъвараб мах рекъезабеха, Аллагь разакъли вугеб мах гьедигӀан цӀамадугьалгун вагъизе кколеви? Я, кколевила. Чан вугев кӀиго мурид цоцалъ вагъаравха дуниял сабаблъун? Гурищ, рагъулев гуро чиги ватуларинха. Мадрасаби сабаблъун рагъана, машгитал сабаблъун рагъана, цогидал сабаблъун вагъичӀо чиго гьечӀо гьанжеха. Ох, рекъезабеха дуниялалъул рокъо, гьаб диналъулищ рекъезабиз кколевха? Кколила? Я. Кколарелъидал. Гьеб ванца нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан бичӀчӀизе кколеб жоги бу жакъа къуялъ нилъедев. Гьел ХӀасан устарасухъе Сайфулла къадияс хъвалеб бу. Сайфулла къадияс хъвадулев жиндирила гьал муридзабаздехун ракӀги лъикӀлъуларила, бужилъиги гьечӀила. Дуцайила цо жиндие, цо бужарав чи щейила витӀуларев амух. Оба тӀухьуда цӀакъ хъван гьечӀо гъосул. Неца СагӀид Афандиясда цебе гъо бицидал гъос абун, гьеб мах гъос багьлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил эмен СагӀду-хӀажи витӀун вугила, жиндиеги хияналъичӀинав, дуеги хияналъуларилан. БичӀчӀулев гури. Жиндиеги хияналъичӀинав, дуеги хияналъуларин амух. Цоги Сайфулла къадияс хъвадулев мактубаталда жаниб, гьаб тӀарикъаталде жанире хӀанчӀи гӀадин ружуначӀуйлаха чангиял, амма баракат гьечӀолъи щун арал гӀемерисел рукӀула, баракат щварал дагьал гурони рукӀуларинав. Баракат кинха щвелеб? «ХӀайя гӀала салат» абулеб махалъ, авал цумуги машгиталде вачӀуларо чиясул муридлъи щиб букӀулев? Яги муракъаби лъугӀулев вуго цо чиясул анкьгугуни аят гьечӀеб суратул ФатихӀаталъул алхӀам цӀали лъалеб гьечӀо. Я. Щиб баракат букӀинаб, гьедигӀан диналъул кӀвар гьечӀев чи. Гьеб абун нижеда СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, Расул ХӀамзатов вукъизавулаго, жиндила дир вас гьал муридзабазда гӀемер ракӀи лъикӀлъуларилан, ва кинилаха лъикӀила хӀабсу нафасалде щварав цо мурид вачӀана жиндихъе, цо муташайихлъи абулев цояс, бетӀер унтараб, сунтӀ базе малъани жинда, элъ бетӀер сахлъани жинламун, гьедигӀан эс гьечӀев чи ккищила вукӀулев. Гурищ, гьедигӀан эс гьечӀев чих. КӀиабилеги гъос абуна, живила дир вас бищун хӀинкъулев жо бугила, гьаб нилъеца тӀарикъаталъул тарал адабаз, тӀарикъаталдеги тӀарикъаталъул агьлуялде адеги балагьал ячӀиялдасан. Дома жиги СагӀид МухӀаммад гурин чӀварав чи вугичӀо. Доласа хадув лал тӀамун. Лалха. Хадуги гъос абуна, жиндир бищун керен туризабулев жо бугила дир вас гьанилъго гьадин цоцалъ ругелинавха. Гьеб ккола дун сиялаз вачӀун, 4 сон араб замах. Жаниш дудах. 20 соналъ хадуб букӀизе бугеб досда бихьун букӀаран, щибилин дос абилан букӀарха. 20 соналъ хадуб букӀеха. Гурищха? 20 соналъ хадуб букӀеха. Гьанже абизе бела, гьав цояв витӀун вуго, гьав цояв мекъав вуго. Я вац, гьав мекъав ватани, живго теха, гьавгун дагӀбайзе кколищ къасе-къад чӀечӀого. Кколищ, вацха? Цо психический больницаялда кӀиго дагӀбадил вукӀун ахӀмакъ дова больницаялда жанив. Цояв жив аварагилан чӀун, ав цояв гьечӀин чӀун. Ав аварагин чӀун, ав цояв гьечӀин чӀун. ТӀаде вачӀарав тухтурас ам, я вас, техев авараг вугинам, ав цояс ам, дица витӀичӀев лъагъавилламха. Аста жуго Аллагьилан ккунха. Гьединищ халкъин дагӀбадил? Я. Уих. Гьедин кӀизруха, многосерийный сериал гьабулевха. Малъигищ букӀулей дигамха? Я. БукӀули? БукӀуларелъидалха. Ярагьулел рукъуса жо дагӀбарай къватӀибе уларо. Ярагьулел рукъусах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъее жакъа къуялъ къваран буго, нилъеца тасаввуф цӀарудеги, рекламабаздеги буссизабичӀого, магӀнавияб мангьаж завкъияб нухалде щвезабизеха. Сулукги гӀамалги нилъеца данде ккезабун. Жаниш дуд гаргайзе вали гӀадин гаргадулев. Цо нижер русулъ вуго цояв, дос бицула хӀалазул, батӀа-батӀиял асаразул. Дунял сорулев вукӀун магӀишат гьабулевги, амма хъатму салаталде вачӀуларо. Я. Устарзаби рачӀулел хъатму салаталде авачӀулев гьечӀо, амма кӀалъазе ккараб махалъ, машаллагь, чанги муриду асухъе кьечӀони изнуилан ккаравида жагьилав вугониги, осул хӀалазухъ балагьун. Я, гьединан гуккула шайтӀаца гӀадамал. ШайтӀаца гуккула къагӀида вуго. Гьев СагӀид Афандияс хъвадулеб буго, сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу алгӀан раччизе бакӀаб хӀухьдул дида лъаларо. ХӀухьдулха. Сулукалде лъугьинчӀеше, табаррукалъеги букӀула тӀарикъа, сулукалъеги букӀула, цо къуялъ гӀаги гъо табаррукалдаса сулукалде вачӀизе бегьиларищ авгих? Бегьиларищ, вацха? Бегьулелъидал. Цоги СагӀид Афандиясул рагӀи буго, устарасе гьерсал рицун гьаваялъул чуда рекӀун, чангит бахъунас биччарас унсалъул завкъ чӀамуларо, адабалъул гӀурхъи бахун гӀалахалда барти гӀадин, букьухъе жив хьвадулев чи муридлъунги вукӀунаро, муридасул цӀаралда нацӀор гӀадин вахчарав чи гӀун буго дой талихӀ къосин тавба гьабун вуссичӀони, суфи абун кӀалалъ бицун. Варе, хануца суфи абун авги какиз гурин. БичӀчӀулев гури. Суфи абун кӀалалъ бицун, царал хӀила хӀалтӀизабун, хӀакъикъиял муршидзаби гьедин дуца гуккиларо. НасаихӀу шабаб, 335-абилеб страница. НасаихӀу шабаб. Иншалла, нилъеца анвараз нужее хадусеб дарсидаги бицила, жан щведах. Аллагьас нижее, нилъее гӀумру кьун бугунани, Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, нилъееги Аллагьас гӀакълу кьеги, нилъ, нилъер руслу, нилъер нухалде рачӀизе. Муридзаби тарихалъ кинал рукӀарал, суфияв тарихалъ кинав вукӀарав. Тасаввуф кквезе ккола, пула-пуланав гӀалимчи тасаввуфалда вукӀана, битӀараб тасаввуф кквезе ккола, амма дозул сулук бихьизабе. Гурищха? Дозул сулук бихьизабе. Дов пуланав гӀалимчияс кин халкъалъе дагӀват гьабурав, дов пуланав гӀалимчияс кин гӀибадат гьабурав, дов пуланав гӀалимчиясул кинаб сияса букӀараб, Дов пулану гӀалимчиясул кинал нравал рукӀарал, тӀарикъат кквезе ккола, тӀарикъат тӀезе ккола, пулану Ибн ХӀажар вукӀана, пулану, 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 пулану вукӀана. Кквезе ккана. Дозул манхӀаж нух бихьизабе. Гурищха? Дозул гӀамал бихьизабе. КӀалалъ абуни гӀолебищ? Я. Кквезе кколеб кинасда лъала, салафиясдаги лъаларебищ Къуръан-хӀадисал нахъвилълъине кколел? Бихьизабеха гӀамал. Къуръан-хӀадисал бугури бугули как дурахъе вачӀайилан, ца гӀемер щиб бицун. Де жалко буго, гьаб куца диналъе гӀоло рагъулел, къацандулел нилъги чӀуруго ругел Аллагьасул рукъузал. Цо чи, цо чанго эбелалъе гӀоло вагъилев цоцалъ, цониги гьесие бокьунечӀо эбелалъе лъел истакангицин мусун инех. Эбелив кьиккулев гъоб? Я. Гъоб ккола эбелалъул ирсалда тӀад рагъих. Гъолъул бугулъиялда тӀад рагъи. Гъой жийго эбелив кьули йикӀаран лъел истаканги босун уланха. Дудах. Гьал муридзабазул гьоркьоб дагӀбади кида бачӀар? ХӀамзат устарасда хадуб хӀукуматалъул чучиги ккун риччан тарамах. Дол хӀинкъизарурамах азул гьаб къец бугичӀо. ГӀарацги щварама, хъулухъги щванагӀан, щванагӀан, щванагӀан байбихьана, цоцалъ къацандизеги дагӀбадизеги. Цебе муридзабазул букӀараб жо гьеб гуруг. Гьебго АхӀмад-хӀажиясда лъала. Кукрекалги дова гьаниб букӀарав чу, кӀиго муридасда гьоркьоб ракӀ хве абураб жо букӀараб жо гуруг. РакӀ хварав гуро мурид ватулар. Гьебмаха цоги проблема бу, ахиран бичичӀого гӀолареб. Дихъ цӀалулев цо мутагӀил вукӀана Унсукуло районалъул. Дов цо руччаби рачулев чи вукӀун, кӀудияв чиги вукӀана, мунагьал чураги жиндир, дос абуна, ГӀали-хӀажиявила жинда кӀиго чӀужу ячи, захӀматаб жо батичӀилан дос. ЗахӀматаб жо бугила, цо русулъа кӀиго ячараб махалъ, букӀдиве анани, зигара базейилан, гьай цоялъул тухумалъул чагӀигун гӀодов кӀанани, дов цоялъулазда квеш бихьуйла, дой цоялъулагун гӀодов кӀанани, ал цоязда квеш бихьулел. Гурищха? Хасго гъоб кӀиябго тухумги ругунани, гъура ругел ашрафаздасан, хириял гӀадамасан гӀодов кӀичӀоги тӀубалищха? Я. ТӀубалищха, лъица щиб бицанигиха? Гьеб батани жинда захӀматаб жуха. Гьелъ нилъер лъикӀаб буго рекъон вукӀизеха. Неца кьулеб насихӀатги гьеб буго, дир лъилъго тушманлъи гьечӀо, жакъаги дун хъулухъ бугев чи гуруг. Харжги гьечӀо, хъулухъги гьечӀо. АлхӀамдулиллагь, бугеб эркенлъи щиб халъали. Гурищ вукӀа? Харжги гьечӀо, хъулухъги гьечӀо. БичӀчӀулеб гури? Жакъа тушманлъи гьабизе гӀемер чи ру жакъа. Бусурбаби инжит гьарулел руго, бусурбаби хӀакъир гьарулел, бусурбаби чӀвалел руго, бусурбаби хъулел руго. Цоцалъги рекъон дозие дугӀа гьабицин лъикӀачӀищ нилъе? Вагъулев кӀиго мурид, цо русулъ кӀиявго хъатмуялиго вачӀулев вуго. Гурищха? Дида лъала кӀиго мурид вагъарав цо русулъ, кӀиявго хъатмуялдеги вукӀулев вагъизеги вагъун. Ав аб цо рахъзайщан, ав дов цо рахъзайщан, ав хъатмуял щиб пайда букӀизе вугеха? Я. Щиб пайда букӀизе вугеха? Аллагьас битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги, вацалха. БичӀчӀани жодоего лъикӀха. Дир вазифа буго насихӀат кье. Гурищха? НасихӀат кье. Аллагьас аварагасул хӀакъалъ абура киниги, цинги мун гъозда хӀал гьабизе витӀарав гьечӀин абун. Ва ласта гӀалайгьим бимусайтӀир. Мун гъозда, гурищха, хӀал гьабизе витӀарав гьечӀин абун. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, хутӀараб тӀасияб дарсда цӀализе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.